Abantu belokisha yaseNew Brighton bebephume ngobuninzi babo bezokuthi indlelanhle kule nkondekazi umama uMilase Majola. Usapho lokwaMajola laziwa kakhulu ngezemidlalo kulommandla waseGqeberha, ebesaziwa njengome loluntu. Izithethi zimchaze zambekwa kwiqondo eliphezulu kwaye zimfanise nabangasekhoyo abaquka utata uDenqeqe, AZ Lamani kunye noSilas Nganonu. Ukusukela ngonyaka bo-1990 wawongwa ngembasa ezininzi ngemisebenzi yakhe emihle yokunyusa izinga loluntu lwaseNew Brighton. Inkulu baphathiswa eliphondo leMpuma Koloni uOscar Mabuyane ibongoze ulutsha lufunde kakhulu kwimisebenzi yakhe. Umama wenze igalelo elikhulu, umama kashiyanga gaba endimeni, umzamo omhle uzamile futhi ke ugqatso walufeza. Le nkondekazi iye yaphuhlisa abaphathi bezemidlalo kweliphondo nikuquka uZola yeye kunye noGqirha John Kani noSizwe Zako. Udlale indima enkulu kwezemidlalo, indima ubona abantwana bakhe, ukubona sithi ke abantwana bakhe begqama befumana izikhundla eziphezulu, bedlala kwiqondo eliphezulu and engathathi nje abantwana abasondele kuye nempula zikaLjaco. Usapho lwakhe luthi luza kumkhumbula ngegalelo lakhe ekunyuseni izinga lolokisha yaseNew Brighton. Sizamkhumbula umama ngezinto asifundise zona singabantwana bakhe. Ushiya ngasemva abantwana bakhe abathathu kunye nabazukulwana. Ndinguzolani Moya wendaba ze SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni.